Itangazo risozera ikoraniro kaminuza ridasanzwe ry'umugambwe CNDD-FDD ryo kuwa 2026 Ndamukiza umwaka wa 2026 ryabereye igitega. Kwigenekerezo rya 2026 Ndamukiza umwaka wa 2026 umugambwe CNDD-FDD waratunganije mu ntara ya Gitega, komine Gitega, zone Nyamugari, ku musozi Nyabututsi, ikoraniro kaminuza ridasanzwe ry'abagumyabanga ku civugo kivuga giti bagumyabanga tubone kumwe iyo tuja dushigikize ibikorwa indongozi zacu. Iryo koraniro kaminuza ridasanzwe rikaba ryatumiwe hisunzwe amategeko ntunganyamugambwe na ntunganya-bikorwa agenga umugambwe mu ntumbero yo kwemeza ingingo zapfunditswe n'inama ya komite nkuru y'umugambwe yakoraniye ku magenekerezo ya 24 na 25 Ndamukiza umwaka wa 2026 aho nyene mu ntara ya Gitega, komine Gitega, zone Nyamugari, ku musozi Nyabututsi. Ikoraniro kaminuza ridasanzwe ryuguruwe n'igisabiso cakurikiwe n'ururirimbo ndangabuhizi ruhayagiza igihugu cacu hamwe n'ururirimbo ndangabuhizi ruhayagiza umugambwe wacu CNDD-FDD. Mu gutangura icese ibikorwa nyezina, nyakubahwa umunyamabanga ntunganya-bisata ajejwe intwaro na politike yabanje kwibutsa abatumire ingene ikoraniro kaminuza ritunganywa n'abaritumiwemwo, aca araheza aributsa ingingo nyamukuru ngenderwako yisunze amategeko ntunganyamugambwe na ntunganya-bikorwa. Ikoraniro kaminuza ridasanzwe ryo kuwa 2026 Ndamukiza rikaba ryitabwe n'abagumyabanga 1,234 ku bagumyabanga 1,147 bari batumiwe, no kuvuga ibice 96 n'ibice 4 kwijana, bikaba birenga ibice bisabwa n'amategeko kugira ikoraniro kaminuza rikorane ryongere rifate ingingo. Mwijambo ryo kwakira abatumire batandukanye, nyeniteka umunyamanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD yahaye ikaze nyenicubahiro mukuru w'igihugu cy'u Burundi akaba n'umukuru w'inama nkuru y'inararibonye umugambwe CNDD-FDD na nyenicubahiro umutambukanyi wiwe, yongera aho ikaze abubahwa batandukanye anabashimira ko bitavye ku bwinshi ikoraniro kaminuza ridasanzwe ry'umugambwe CNDD-FDD. Yakiriye by'umwihariko abatumire baje baserukiye imigambwe icuditse n'umugambwe CNDD-FDD, eka n'inshuti z'umugambwe abava mu Burundi no mu bihugu byo hanze nk'Ubuganda, Nigeria, Tanzania, Afrika y'Epfo, Chad n'ahandi. Nyeniteka umunyabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD yamenyesheje ko ikoraniro kaminuza ridasanzwe ribaye abagumyabanga bamaze imisi imbere y'Imana hamwe n'imisi ibiri mu bikorwa byo kwirimbura mu nama ya komite nkuru y'umugambwe CNDD-FDD. Inyuma y'ibikorwa by'ikoraniro ridasanzwe ryatunganijwe n'umugambwe CNDD-FDD mu kwezi kwa Nzero mwaka wa 2026, abagumyabanga basanze batota umwanya, ahubwo ko binjiye mu bikorwa byinshi birangwa n'amajambo make. Narijya aho bukera abagumyabanga buca bongera gusanga abarundi ku kivi ngo babasabe gusubira kubizera. Umunyamabanga mukuru yaciye yibutsa ashimangira ko kwirimbura bikwiye kuba umugenzo mwiza, acamenyesha abatumire bose muri rusangi ko bigiye imbere ukwira no mu nzego z'igihugu. Nyeniteka umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD yamenyesheje ko kaminuza ridasanzwe ryatunganijwe kugira ngo ryemeze ibiherutse gufundikwa mu nama ya komite nkuru y'umugambwe CNDD-FDD yabaye ku magenekerezo twavuze aho hejuru. Ibikorwa byakurikiwe no kurabira hamwe ireresi yerekana bimwe bimwe muri bikuru byaranguwe hamwe n'intambwe y'iterambere igihugu kigeze ko kuva mu mwaka wa 2020 gushika muri uyu mwaka Uburundi burongowe na nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Inyuma y'iyo reresi initeka umukuru w'inama nshingamateka akaba asanzwe ari nawe ajejwe byo gutunganya amakoraniro mu nama nkuru y'inararibonye nyeniteka Daniel Gerazi Ndabirabe yaciye atumira umunyamabanga ntunganya-bisata ajejwe kumenyesha amakuru gusomera abagumyabanga bemererwa n'amategeko gukorana no gufata ingingo mu ikoraniro kaminuza, ingingo 10 nyamukuru zapfunditswe n'inama ya komite nkuru y'umugambwe yakoranye ku magenekerezo ya 24 na 25 Ndamukiza
mu ntara ya Gitega. Izo ngingo nizi zikurikira: inyuma y'igikorwa cyo kwirimbura intara ku ntara eka no ku rwego rw'igihugu, byaragaragaye ko naho byinshi byaranguwe kandi neza, hariho ibitari bike bitarashigwa mu ngiro canke byashizwe mu ngiro ku rugero rudashimishije. Inama ya komite nkuru yapfunditse ko izo ngingo zose zitororokanywe neza zigashigwa mu ngiro bidatevye nabo vyega bose, haba inzego za leta canke z'umugambwe. Mu ntumbero yo gushira mu ngiro mu buryo bugaragara imbona kazoza y'u Burundi igihugu cifashe kandi giteye imbere, hagiye gutunganywa ku rwego rw'umugambwe umugambi w'imyaka 5 plan quinquennal, kugira ngo imigambi y'igihugu ntiherere mu nyandiko gusa, kandi kugira ngo ikurikiranwa n'isuzuma ryayo igende neza. Mu gisata c'uburimyi, inama ya komite nkuru yasabye ko abegwa n'igisata c'ifumbire bo kwiga bakanonosora inzira irashe yo kubandanya baronsa bene igihugu umwavu mwiza kandi ku gihe, bibaye ngombwa hagasubirwamwo uko utangwa. Mu gisata c'indero hasabwe ko hokongerezwa umurindi wo gusubiriza abigisha aho batari, kugwiza amashuri afise uburaro no guhimiriza abanyamitahe kwitabira ko kamo. Mu gisata c'ubudandaji hafunditswe ko hagiye gushigwaho ikigo kimwe gishe unique, ikigo kijejwe korohereza abashora mu mahanga kuko vyagaragaye ko bitwara umwanya munini mu Burundi. Hasabwe kandi ko hoshigwaho ikigo cihariye kiraba ubukera rugendo, Office National du Tourisme, mu ntumbero yo kunagura ico gisata. Mu gisata c'umutekano, mu ntumbero yo gusubiza akanovera iteka n'akanagamutima mu nzego zijejwe gucungera umutekano, inama ya komite nkuru yasabye ku rwego rw'ipolisi gonagurwa mu kuronsa inzego z'umutekano ibikoresho bigezweho no kugwiza inyigisho z'akarangamutima, kubera ko bimaze kugaragara ko hariho badindiza urugamba rw'iterambere bakabigira nkana, haba mu kwirengagiza iyo bategerezwa canke mu kudindiza amadosiye bakaburabuza n'abazanye imitahe yabo mu Burundi. Inama ya komite nkuru yasabye ko uwo wese yo kwagirwa n'ayo makosa akomeye yohanwa bimwe vy'akarorero, mbere agaharirwa n'ivumo mu mugambwe CNDD-FDD. Mu ntumbero yo kubahiriza amategeko agenga abakozi n'akazi ku bijanye n'amasaha y'akazi nk'uko biri mu bihugu byose biteye imbere, inama ya komite nkuru yafunditse ko atamukozi wa leta yosubira gukoresha telefone ngendanwa aho arangurira imirimo. Hihwejwe ku bikorwa rusangi byabaye kirumara mu gusubiza itoti igihugu c'u Burundi, haba mu kubaka inyubako canke kwegereza ubutegetsi abene igihugu, inama ya komite nkuru yasabye ko hoshigwaho itegeko ribigenga ritegekanya uko vyosubira guhurumbirwa. Hejuru ya vyose, hamaze kuba mwihwezo ku ntambwe idasanzwe igihugu cateye mu bisata byose kuva mu mwaka wa 2020 ku burongozi bwa General Major Evariste Ndayishimiye, abagumyabanga babicishije mu nama ya komite nkuru barakenguruka cane vyaranguwe, mbere basaba bashimitse ko atawohirahira wahungabanya umurindi abarundi bariko mu iterambere. Basaba umugambwe CNDD-FDD ko mu matora ya 2027 atawundi mukandida yoshigwa imbere atari General Major Evariste Ndayishimiye, n'akarengwa amaboko yagwe hamata ntiyoguha amazi. Bamaze kwemeza izo ngingo zose ku bice 100%, nyeniteka umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD yaciye ashikiriza umwihwezo n'ivyapfunditswe n'inama nkuru y'inararibonye. Bamaze kwiga ivyo vyasabwe n'inama ya komite nkuru, aca abashikiriza itangazo rikurikira: umugambwe CNDD-FDD wisunze ivyo byose byashikirijwe, ushikirije icese General Major Evariste Ndayishimiye ngo abo mu kandida azowuserukira mu itora ry'umukuru w'igihugu ritegekanijwe mu mwaka wa 2027. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu akaba n'umukuru w'inama nkuru y'inararibonye, amaze gukezwa n'isinzi ry'abagumyabanga bari barabisavye, yaciye arahira icese imbere y'abagumyabanga bose, eka mbere n'abatumire baje bava mu mihingo itandukanye. Haciye hakurikira gukeza umukandida biciye mu baserukiye abandi, bigiriwe Igitega kuwa 26 Ndamukiza mwaka wa 2026 ku bw'ikoraniro kaminuza ridasanzwe ry'abagumyabanga, umunyamabanga mukuru nyeniteka Reverien Ndikuriyo.